Azul fell-awen, merḥba yes-wen. Ass-agi-nni, lukan ur yeṭṭaru ara akk wayen yeṭṭarun akka tura di tmurt n Leqbayel, je pense, ad nehḍer ɣef, ad nefreḥ s la victoire n la JSK di la coupe, ad nfiti la coupe-agi, mais ma nwali, nehḍer-d akk ɣef wayen i yeṭṭarun, ɣef wayen i yellan, ur nezmir ara ad nehḍer ɣef lecɣal-agi. Donc, la vidéo n wass-agi, ma nehḍer-d, nehḍer dqiqa neɣ snat ɣef ubalun. Sinon, le reste, ilaq ad d-nini kra n lecɣal i ilaq ad d-nini. Tamezwarut, iḍelli mi yekfa lmatch, imi xedmeɣ le débrief, xedmeɣ toujours les débriefs à chaud. Ben, llan kra, ils ont mal interprété balak le début, le débrief-nni, mais ça, mais j'ai pas expliqué ccɣel-nni, ce n'était pas évidemment ɣef wayen yeṭṭarun, mais uniquement ɣef le match, parce que des fois, la JSK txeṣṣer, nettezd nefqeɛ, nettruẓu, mais le lendemain ad nuɣal ar leɛqel-nneɣ. Iḍelli nefreḥ ɣef le match-nni, parce que mi ara nwali la situation actuelle, déjà uqbel, s le Covid, s winat, tura, s la situation-agi-nni, les incendies-agi criminels i yeḍran, wacḥal i yemmuten, et les pensées akk, une nouvelle fois, les victimes, que ce soit wid yemmuten, et que ce soit wid mu iruḥ kullec, donc là, ils ont tout perdu daɣen. C'est difficile mliḥ, mliḥ ad d-takiḍ i la catastrophe-agi, amek i t-id-nenna iḍelli, c'est une catastrophe. Ɣef le match, mi ara nwali amek i t-id-nenna, ayen akk i yeḍran, ayen akk i yeṭṭarun. L'unique chose i yellan tezmer akkagi ad ɣ-d-tessefreḥ, c'était la JSK. Donc c'était uniquement ɣef annect-agi tella la réaction-nni. Tis snat, lḥaǧa tis snat, nniɣ-tt-id iḍelli, j'aurais aimé d tagi ara yilin d le sujet de discussion. Nekk ssarameɣ d tagi ara yilin d le sujet de discussion ɣer lɣaci akk, ɣer le peuple akk kabyle, widak akk yenṭerren, widak ur nenṭerr akk, akk, à 100%. Nehḍer-d iḍelli ɣef ayɣer i ɣ-teḍra tagi. Ayɣer i ɣ-teḍra tagi? Amek i ɣ-teḍra tagi? Nekkini déjà ilindi ḍran certains feux i yeḍran, incomparable akked wigi useggas-agi, mais ḍran certains feux, nehḍer-d fell-asen di la chaîne-agi-ni, wid icfan, c'est presque la même période, en octobre waqil, neɣ en septembre, mais ayɣer i teḍra akkagi? Ad nwali les moyens dérisoires i yellan, mi ara nwali uqbel déjà nwala la crise-nni n l'oxygène, les hôpitaux, ulac acu i yellan, y a aucune structure. Hḍer acḥal iberdan dagini ɣef toutes les instituts i yellan, surtout di la wilaya Tizi Uzzu, mi ara nwali la wilaya Tizi Uzzu, la situation n wayeg i tella deg-s l'université-ines, quand même, c'était plutôt logique que ma wten-k-id ad k-ḥazen, parce que kečč teṭṭseḍ, parce que tesɛiḍ retard, et parce que quelque part ur tukiḍ ara, que voilà, ça c'est, tagi d lḥaǧa ibanen, donc ilaq ara tura teḍru tagi, tagi teḍra-yaɣ, si nenna-d yuɣal mliḥ, mliḥ bac ad d-takiḍ deg-s, parce que mi ara k-rɣent, yiwen, llan rɣent tuddar, rɣent tzemrin, yerɣa kullec. Ayagi yella, ayagi iban. Mais tura, c'est, zemreɣ ad d-iniɣ, ma ur d-tukiḍ ara akkagi, ma ur d-tekkireḍ ara akkagi, c'est, tettakiḍ ara, tu peux pas faire de révolution, il faut, ilaq la révolution, ilaq la révolution. Tura llan Leqbayel, et c'est pas la première fois déjà i ṭṭarun les événements-yagi-ni, llan lɣaci mmuten, mmuten lɣaci. Dagini di tmurt n Leqbayel. Mais ilaq ara mi nwali, ma nwali wi yemmuten, même les militaires i yemmuten. Nekkini d acu, la phrase qui me dérange, acḥal iberdan, c'est Mi ara k-yini yiwen, k-yini truḥ akkagi, anef-as tamurt truḥ akka. On le disait, nehder-d fell-as, et dans l'aspect social et politique i yellan di Lezzayer, c'était un laisser-aller total, serreḥ, truḥ, truḥ. Safi, ma nettabaɛ le raisonnement-yagi-nni, safi wigi mmuten baṭel. Ilaq ara ad mmten baṭel, akken ur mmuten ara uqbel-nsen wiyaḍ baṭel, akken ur mmuten ara des grands écrivains, des grands artistes, des grands, wid i militin, i yessiyan ad xedmen la révolution, i yessiyan ad ssiẓen ar zdat la cause i ilaqen ad taẓ, parce que tamurt-agi s les moyens i tesɛa, je parle pas de moyens physiques, neɣ de moyens n winat, de richesse, hein, mais tesɛa des moyens, da, ma nwali les pompiers ulac, ma nwali ur tesɛiḍ ara, uqbel déjà, c'est catastrophique les situations amek llant, surtout ma nehder tamdint n Tizi Uzzu, ma nwali les images n Tizi Uzzu, win ur nelli ara d azzayri, win ur nelli ara Tizi Uzzu, yessin ara Tizi Uzzu, ma tessinem les images-nni mi treqq à côté Tizi Uzzu, treqq akkagi tmes, sinon c'est Lɛiraq bombardé, faut qu'on se le dise. Parce que on est tous responsables quelque part de la situation-yagi-nni, tura d lweqt ad d-naki, tella, yella wacu nezmer ad t-nexdem. Ulac acu nezmer ad t-nexdem. Yella wacu nezmer ad nexdem. Après, ad t-nexdem. Ilaq ad t-nexdem. Voilà. D ayagi. Après, ma nettwali lɣaci, tura, le peuple algérien, nekkni dagi ɣur-neɣ xilla i yellan, xilla i yellan ɣran, xilla i yellan ssnen, xilla i yellan zemren ad xedmen, zemren ad ɛiwnen tamurt-nsen, zemren ad tt-ssalin. Mais s l'oppression, s le manque n xilla lecɣal, s le manque déjà tamezwarut de liberté même deg uxeddim, ben ttruḥun akk, llan wid tterwalen, ttruḥun akk, ruḥen akk. Mais wigi teḥwaǧeḍ-ten. Parce que ma keččini tessneḍ ad txedmeḍ lḥaǧa, et ad truḥeḍ, ad teǧǧeḍ tamurt, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ wayen yeǧhden, ad ruḥeɣ, win ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ, eh ben, win ad yawi amkan-ik, après ad tt-ihuddu akk, ad tt-ihuddu akk, nettwali dagi, hedreɣ acḥal iberdan fell-as, même mi nettdebriefi les matchs u di vidéo mi nhedder, toujours ttawiɣ-d l'exemple, qqareɣ-d ad nwali kan les communes-nneɣ, nekkni nwali kan les communes-nneɣ, nwali les daïras, nwali akk tigin, acḥal n yedrimen qui sont injectés, acḥal les impôts i tettxelliṣ, acḥal n winat, acḥal n winat, acḥal n winat, d acu xedmen? Anda llan yedrimen-agi? Neẓra belli win yettaker, d nekkni i ivuṭan, d nekkni i t-yessersen dinna. D nekkni i t-yessersen. Amek i yuɣal yeḥkem wi? Mi yeḥkem win dagi, ur d-hedder ara ɣef anda nniḍen, mi dagi-ni, nettwali ɛinani, amek on est trop naïf. C'est pour ça nhedder-d acḥal iberdan, u wagi-ni, mais c'est pas une surprise mi ara tt-id-iniɣ, parce que nenna-tt-id acḥal iberdan, mi nesɛa retard imeqqer mliḥ mliḥ. Donc, d lawan qu'on s'organise akken ilaq lḥal, et une organisation draconienne et stricte, et ulac acu i izemren ad ɣ-isseḥbes. Et j'ai confiance, et ẓriɣ belli ulac acu i izemren ad ɣ-isseḥbes. Akka, u Leqbayel, u Imaziɣen akk ẓran belli ulac acu i izemren ad ten-isseḥbes. Voilà. Mi ara nwali, quand même, tella la solidarité, llan lɣaci ttawin-d. Et c'est malheureux, anda normalement mačči akka i ilaq ad teḍru. Normalement, ass-agi, ad nfiti akken t-id-nenna, newwi-d un titre, la JSK twala les titres. Normalement, d wagi, mi ur nezmir ara ad nehder ɣef wayagi-nni. Après, les joueurs, après, l'équipe ur tebɣi ara ad telɛeb le match, mais c'était obligé ad leɛben le match-nni. Nehder-d déjà, c'était l'unique date et le dernier délai anda i yezmer ad yettwalɛeb le match-nni. Donc, dans les calendriers CAF et tout, tzemreḍ ara ad treportiḍ le match-nni pour éviter lḥaǧa-nni. Après, telɛeb et elle a fait son devoir, c'est des ixeddamen, xedmen ixeddim-nsen. Et ils l'ont fait akken ilaq lḥal, ɛla kulli ḥal. Après, tura, mi ara nsel ayen akk i d-itteffɣen, nessaram kan ça va pas s'aggraver, les victimes ur ttalint ara, d ayagi akk i nessaram. Et c'est difficile ad d-tafeḍ acu ara d-tiniḍ di teswiɛt am tagi, deg wayen akk i nettwali, nezmer ad nehder acḥal iberdan, mais ad d-nini xilla lecɣal, nebɣa ad nehder acḥal iberdan, wilin dimam. J'avais prévu ad d-awiɣ kra ssnen, ɣran, même lecɣal-agi forestier akk, zemren ad d-sfehmen amek i nezmer ad norganizi daxel imudaɣ, daxel n winat, bac ad néviti les feux de forêt, bac ad néviti même wigi ma ak-d-sekren, acu, ad tévitiḍ, ad tanticipiḍ, ad tiliḍ des postes avancés, la wamek ad ilin les bénévoles, ad ilin wid ara ixedmen, xedmen s idrimen, ad ttwaxellaṣen. Mais je pense que ulac anwa i d-yewwin l'initiative-agi, à part nekkini i tt-id-yennan dagi, ur tt-sliɣ ara i wiyaḍ. Mais tagi ad tt-nexdem, tagi ad tt-nexdem, ad d-nawi wigini, wansi ad norganizi pour faire l'idée-agi-ni, mais c'est quand même, c'est malheureux, anda alammi tewweḍ terɣa akk la Kabylie ara nxemmem akkagi, c'est quand même, c'est malheureux, mliḥ, mliḥ, c'est très, très, c'est, mačči kan c'est dégoûté, on aurait pu éviter lecɣal-agi acḥal uyagi-ni, mais voilà. On n'est pas d'accord avec nous-mêmes, hein, on n'est pas d'accord avec nous-mêmes. Voilà. Tura nekkini, yezmer ad d-yas yiwen, la vidéo-agi, d-yini ɣer d-tenniḍ akkagi, ɣer d-tenniḍ akkagi, ɣer d-tenniḍ akkagi. Netta d aqbayli wagi. Voilà, parce que yeẓra ara meskin. Yeẓra ara. Ma tettlumu, jamais akk lummeɣ yiwen yekteb-iyi-d commentaire, yenna-yi-d lḥaǧa akkagi, il a mal compris, neɣ il a mal interprété ayen i d-nniɣ, neɣ ur s-ɛǧibeɣ ara, neɣ je l'ai jamais mal interprété. Parce que ẓriɣ belli akin i yezmer ad yi-d-iwali. Ẓriɣ d nettwali akk acu yeḍran, neẓra akk amek i tga Lezzayer, nekk aql-i di Lezzayer nekkini. Aql-i di Tizi Uzzu, di la Kabylie lliɣ nekkini. Ma nekk, ma nekkni nezmer akk ad nerwel. Mais aql-aɣ dagi. Voilà. Ma xaṭer wigi yemmuten, ur mmuten ara baṭel. Ur mmuten ara baṭel. Ur ilaq ara ad d-nini mmuten baṭel. Non, non, non. Wigi d les martyrs n ṣṣeḥ. Wigi i d les martyrs n ṣṣeḥ. Parce que wigi i tmurt-agi. Voilà, nsen. Wid les militaires-nni akk, akka ɣiḍen. C'est malheureux. Bon, voilà. Dagi i zemreɣ ad d-iniɣ. Qqimet di lehna, ḥadret iman-nwen mliḥ, mliḥ. Ad nemyaggar prochainement, inchallah. Ma quand ça va se calmer akk, ad d-nuɣalet. Wa un lendemain meilleur, dagi nessaram.